Já, góða kvöldið og verið velkomin í þessa beinu útsendingu á Fjölnir TV á leiks Fjölnir á móti IBVF-U. Nú þetta er leikur í fyrstu kalla og nú Fjölnismenn eru ósigrar í 4 leikjum og ætla sér að ná sínum 5. sigri í vetur í kvöld og það vonum við sannlega að hann geri. En Jón Brynjar ég og með mér situr Albert Garðar Þráinsson. Komið í sæl og blessu. Hæ Albert, hvernig líst þér á þetta? Mér líst mjög vel á þetta. Það ekki? Ég er hrikalega spenntur við að fá flottan leik. Flottan leik. Viltu ekki bara byrja að fara yfir leikgestana? Svo þetta að hlusta að fá aðeins að vita hverjir eru hvað? Ég ætla bara að byrja á því. Númer 1 í markinu, Andri Ísak Sigfússon. Númer 16 Lík í markinu, Bjarki Svaðarsson. Númer 7 Dagur Arnarsson. Númer 9 Darri Viktor Gylfason. Númer 11 Ágúst Emil Gretarsson. Númer 13 Páll Eidal Ívarsson. Númer 15 Gabriel Martínez Róbertsson. Númer 21 Elliði Snær Viðarsson. Númer 22 Friðrik Hólm Jónsson. Númer 36 Bergvin Haraldsson. Númer 44 Friðrik Magnússon. Númer 73 Birkir Hlinsson. Þjálfari IBVF er Sigurður Bragason og honum til aðstoðar Bragi Magnússon. Já, takk fyrir þetta. Þetta var silki mjög grött hérna hjá Alberti. Var þetta bara fínt? Jú, ég var mjög ánægður með þetta. Ég leið bara rosalega vel, ég vildi ekki að stoppa. Já. Það er ekki bara taka Fjölnisleið líka? Jú, endilega gera það. Það ekki? Nú í rammanum eru númer 1 Jón Pálsson og númer 15 Ingvar Kristinn Guðmundsson. Númer 2 Danni Freyr Rúnarsson, númer 3 Kristján Örn Kristjánsson, númer 4 Arnar Máni Rúnarsson, númer 5 Sveinn Jóhannsson, númer 6 Bergur Snorrason, númer 7 Aðalsteinn Örn Aðalsteinsson, númer 8 Breki Dagsson, númer 9 Brynjar Óli Kristjánsson, númer 13 Brynjar Loftsson, númer 14 Bjarki Lárusson, númer 22 Björgvin Páll Rúnarsson, númer 24 Arnar Stær Magnússon. Þjálfari Fjölnis eins og allir vita er Arnar Gunnarsson og honum til aðstoðar Sigfús Páll Sigfússon, Magnús Ingi Stefansson og Halldór Rafn Halldórsson. Þetta er okkar lið og bara minna áhendur á það að Fjölnir TV er mjög hlutdræg útsetting. Það er ekki, þessi lið er ekki jöfn í okkar augum. Gullið er betra, það er bara hannig, við unum lýsa hannig. En liðin eru komin á völlin, býða nú bara til hlautinu á dómarnum. Dómar leiksins eru þeir Jóhann Gunnar Jóhannsson og Sævar Árnason. Og það eru gestirnir sem byrja boltan. Sjáum að miðmaður IBVF er hann Elliði Snær Viðarsson, hann búinn að spila mikið með A-liðið þeirra. Eins Dagur sem er í vinstskiptu. Já. Það kemur Dagur upp, löngsending yfir en vá, Bjarki vel með nótunum. Náðu að komast inn hérna bolta. Já, menn eru vel stemmdir, það er bara þannig. Já, ég meina ef menn ætla að fara beint upp þá þurfum við að vinna þetta leiki. Það er rétt. Glæsileg línusending. Já, þetta var mjög vel gert. Það er bara ríkast. Nú er þetta svo unglið hjá IBVF, við þekkjum ekki alveg alla karakterina en við lærum þá þegar ágengur. Maður kannast við svona nokkur andlit úr yngri flokkunum. Þetta er yngir á svipuðum aldri og ég sjálfur. Þannig að... Og akkur er þú ekki ná? Hvað er gulli búningurinn þinn? Ég lenti þetta í meiðsli. Það er með Dagur. Flott mark hérna hjá honum Degi. Við sáum að IBVF tók hérna markmann út af, spila 7-6. Já. Og vonast til að gefa sér forskot þannig. Já, Fjölnismenn lentu í því síðast á móti IR og voru í vandræðum í fyrri hálfleik. Það verður nú bara að segjast. Já, það er alveg klálega. Já. Það var nú bara góður endspættur sem að koma svo heim. Já. Nokkuð hefðbundið byrjunlega Fjölni. Já. Ekki Bjarki Snær kemur. Bjarki Snær? Hann er úti í Danmörku. Hann er í Danmörku. Það er annar Bjarki sem er þarna í horninu en IBVF vinnur boltann. Það sem beið svona helst að kynna er að Sveinn Þorgeirs er ekki í leikmann úr Fjölnis. Já, það er svona eiginlega aðal og inn á í liðið er komið hann Bergur Snorrason líka. Já, hann er risinn upp úr meiðslum. Já. Gott að fá hann inn. Alveg klálega. Það er Elliði. Flott undirháðskot. En stöngin út af. Við styðjum þetta. Já. Þá keyra Fjölnismenn inn á. Björgun í gegn, hann skorar. Það er æsilega gett hjá honum. Þú veist þér smá laskaðar aðeins í löpunni. Já, hann Bjöggi spilar ekki leik á hans með þessi. Það er bara þannig. Það er bara þannig. Ég get lofað því, hann mun liggja hérna eftir og biðja um aðstoð. Það er eiginlega klárt. Það er klárt mál. Þá leysir Gabrielinn hjá IBVF.
Elliði yfir á Dag, Dagur í hornið. Stimpilinn aftur Dagur í árásina, nei, kemur inn á Elliða. Fínt spil næstuði hjá IBF verður að segja, en þessi klipping misnaðist. Bjarki Lárusson vinnur boltann. Þá geysist hann Donni upp. Nær hann yfir að Bögga línuna. Hann viljinn teig, en Sveinn nær að klára það þann sem aður. Glæsilegt, 2-1. Rosaleg framtíð hérna á línumannum. Það Sveini, Já. hann svakaleg. Rosaleg framtíð. Stór og staðilegur strákur. Ekki alveg með þetta típiska línumanns lúk, sko. Nei. Hann mjór strákurinn, eða svona massaður og mjór. Já. Oftast þetta svona stærri strákarnir sem fara á línuna. Já. En fín vörð hjá Fjölnismönnum. Stillir IBF upp, Hornajöki. Dagur fyrir Árásson á Donna. Það að losa hann, það 11 á miðunni. Glæsilega brotið á Sveini. Þetta góð vörðum Fjölni. Mjög góð. Mjög góð, við sjáum að Fjölnir byrja bara 6-0. Já. Hann venjulega verið í 5-1. Dagur með snöggt skot en hann var að vörðinu og hann Ingvar tekur restina. Þarna Snær var dauðafrýr hérna í hraðafluginu. Alveg dauðafrýr. Inn í teig, dómari. Hvernig getur verið ruðning þegar maður inn í teig? Það var langt yfir teig maður. Þetta er nú þetta eru ný andlit á flautinu held ég, eða ekki? Já. Þau kannski sjá þetta með öðrum augum en ég fendur hafa eitthvað maður, hann stóð inn í teig. Það er ruðningur segir við. Það er ekkert annað. Herja, hugsa mikið um það. Nei. Það fara aftur í Hornaugan. Dagur reyndi hérna lýsa hérna línusendingu. Það gist Donnu upp. Hornauð Arnar. Hræsilega varið hérna. Má eiga það hann Andri. Já, vel værið á Andri. Andri Ísak Sigfússon. Mjög vel gert hjá hann. Þarna átti Arnar að gera betur og hann veit það. IBF þótti sig ulið, þá er samt búin að standa sig ágætlega. Unnu meðal annars Míluna. Já, þeir eru búin að byrja vel. Þetta er sterkt lið. Svo tapa á móti HK og Þrótt. Lykillinn að velgengni í vetur sagði hann Arnar að væri að taka þessa skyldusigra. Í fyrra voru þeir svolítið að töpuðu stigum móti Mílunni, móti HK og það er eitthvað sem kostaði á þufastaði. Já, klálega. Þeir vilja fara beint upp. Komið nóg að þessari úrslitakeppni. Svo röð, nei. Vel varið Ingvar. Jæja, hann fær varið þetta. Og lætið þurrka á boltan. Vel gert. Við sjáum að Dagur og Elliði í liði IBF eru algjöru burðarsar. Þeir eiga beru upp í sóknarleikinn. Já, það er rétt. Líka þeir eru að spila líka eitthvað með liði sem er í efsta sæti í efstu deild. Það ætti þeir nú að vera ágætir í fyrstu deild. 10 vinstri. Veist hvað það er? Þú varst undir Arnari. Já, ég held að Bjarki kom að fá hann og gefa hann á Donna hérna. Já, það er gamla góða þetta. Þetta kerfi spilaði mikið. Já. Já, ágætist til svo sem. Já, viljum nú fá betra færi. Algjörlega. Það er 4-2 og Bergvin fær þarna boltan. Auðvitað myndi. 3-2. Þessi Bergvin, þetta er mikill stemningsmaður. Ég þekki það úr öðrum flokk og svoleiðis. Já. Mikill stemningsmaður. Við erum örugglega að sjá það hér á eftir. Bjarki myndi þarna Árásson sjálfur en Elli vel vakandi. Hann er þetta aftur. Glæsilegt spil. Og hann sé klára þetta. Alveg rosalegur hangtime hjá stráknum. Já. Þetta er hangi eins og brjálæðingur í loftinu.
Þá er hann Darri Viktor komin á miðuna. Hefur byggðað af. Það er smá miskilningur, Dagur kastar boltanum á sig en þeir vinna hann aftur. Ágúst Emil er komin í herskeytu. Þetta er vandræðilegur sóknarleikur í IBF. Þeir þurfa að fara að sækja markið. Góð færsla hjá Fjölni. Höndin er komin upp. Það eru sendingar, 1, 2. Vel stólið þegar Donna fyrir hann sjálfur. Já, það þingað af. Og hann skorar. Glæsilegt mark af Donna. Bara hreinlega dribblar fram hjá 2 leikmönnum og þá hefur hann Siggi Braga sér nú. Hann vil á leikli. Já. En það er nú náttúrulega bara, staðan er bara 4-2. Þetta er nú ekkert komið, langt í frá. Já, ég meina 8 mínútur rúmlega búnar og þeir hafa verið svolítið vandræð með svona leiknum IBF. Það var náttúrulega náð að finna línuna tvisvar. Já. Þessi 6-0 vörn hefur verið virka ágætlega. Já, þeir koma vel stemdi til leiksfjölnir og ætla bara að klára þetta, held ég. Ég meina það er ekki mikið breytt í þessum U-liðum í fyrstu deild. Nei, þeir eru sjaldan með 14 manns á skýrsliðum. Nei. Við sjáum að það eru nú bara 12 Já. hjá þeim í kvöld. En þeir hafa æskuna. Já. Þar er þolið og þar er viljinn og þar er gröttan. Nákvæmlega. Hvað finnst þér nú svona IBF þurfa að laga í sóknarleiknum til þess að ræða mörkum bara? Tja, þeir þurfa bara að fara að sækja þessu marki, fá hreyfingu á boltan. Já, þeir eru svolítið með samskiptaleysi. Þeir hafa verið að klippa og senda út í loftið. Já, þetta er svona þvingaðar klippingar hjá þeim stundum. Já. Jafnvel hendi 1-2 kerfi og fá smá hreyfingu á vörðinu á Fjölni, en sjáum hvað þeir gera. Það var Dargun viðskipti, vantarlega fá að sjá hornauka. Það hleypa Dag í árás. Já, þannig kemur þetta. Góð forvarni hjá Brekka og það kemur skot þarna frá Degi sem að hann Ingvar ver. Það fara upp vinstra megin. Gott skot þarna hjá Björgvin. 5-2. Þetta viljum við sjá. Já, hann komst þarna full nálagt og auðvitað lét hann bara vaða. Dagur reynir eitthvað að fíbla hans einn. Það gengur ekki. Vantar ekki sjálfstöðstið. Nei. Klassik. Björg ber ekki stilu boltanum, glæsilegt. Kemur hann fram á Svein. Svein. Já. Hann skorar sitt 3. mark í leiknum. Það er strax komið smá svona pirringur í lið IBF. Það er svolítið einkennt svona þessi lið á landi. Þeir eru stemmingsliðin eins og segir. Já, nákvæmlega. Ef það gengur vel þá eru það frábær, en eiga til að brotna. Já, það er mikið passjón þarna og... Já, mikið passjón. Þannig að Andri í markinu var ekki ánægð með sóknarleikjum og sparkaði boltanum þegar hann fór í markinu. Skilja bara við þarna. Freki nær að setja putt í boltan og Ingvar sáum eftirleikinn. Donni Árásson á miðuna. Losar. Það kom niðurdal síns mér. Þetta er vel spila. Bjarki með ekki nógu gott skot. Hann á að gera betur þarna, veit það sjálfur. Hann getur miklu betur. Takk sér tíma. Svífa lengra. Hann er að fá tækifæri í byrjunarliðinu og á undan Brynjar á loftinni sem hefur nú átt að sér stöðu bara. Já, Brynjar er líka að koma upp úr algjörlega smá meiðslum. Að meiddist daginn. Þetta er flott vörn hjá Fjölni. Þeir eru búin að taka 3-4 bolti vörn í hávörðinni. Mjög gott. Þeir líta bara mjög vel út. Enn og aftur góð vörn í Fjölni. Já, bara þetta var virkilega vel spilað. Þess að klára hann leik. Það er ekki að sjá að klukkan sem 9 fösti. Glæsilegt Donni. Það þarf að mæta svona manni.
Hans annað mark í kvöld. Það er kannski ekki mikið spenna í þessu. Nei, 2 mörk á 11,5 mínútur er ekki það sem IBF vilja held ég. Þeir koma í annað punktalínu og þeir eru bara jætnir af Fjölni, það er bara hannig. Breki og Svenni að skila góðri vinnu ásamt öllum. Já, bara tala líka vel, við heyrum allir hingað upp. Þeir eru að öskra hver og hvað. Það er með hérna skotin erðni, Ingar Nerseki. Við finna Svein, hann er inn í teikdómari. Já. Það segja var ruðningur aftur, þá hefði ég öskra. Hann Svein með 4 mörk. Já, hann fyrir vel að stað, hann búinn að nýta öll sín færi. Hann á það til að eiga leika sem að það er stöngin út og þá er þessi dauðafæri sem telja. Já, það er nefnilega málið. Hann er einhvern veginn alltaf að koma sér í færin. Já. Og þegar nýtingin orðin betri þá munar það mikið fyrir Fjölnismenn. Skemmt er þetta að breka. Það er næst í boltanum. Já, samþykkjum þetta. Gult spjald. Náðu þarna að koma boltanum á Bergvin en Breki og Svenni voru klárir. Rúða. Það er í Kaíró. Darri. Árssona. Hann lendir bara. Þetta er bara skref. Jæja. Dagur yfir á Darra. Nú ætti Hauturinn að koma upp. Já, hún kemur upp hérna. Það skjótið sin eigin leikmann. Boltinn langt fram Bjarka. Nú klárar hann þetta. Já, þetta er mark. Nei, aftur yfir. Elsku kallinn minn. Þetta er svo 2 dauðafæri sem er farin forkörinn núna hjá Bjarka. Hann verður bara að nýta sín tækifæri. Já, hann verður að gera það. En þá er komin sín fyrir Ítala Hermein. Andri Snær. Arnars minni. Heyrðu, það er tæklað. Þetta er annað gult ekki? Jú, þetta er bara 2. Það eru 2 mínútur. Nú kemur Ingvar hann hlaupandi til Bjarka og peppar hann aðeins. Sjáum að Brynjar Loftsson er staðinn upp. Hann gerir sig kláran. Já, náttúrulega, þetta voru 2 alveg gjörsamlega dauðafæri. Já, hann þarf bara að gera sig. Hann gerir það nú, ef ég það ekki rétt. Það fara í gamla góða boltsengjari. Nei, vel gert þarna hjá honum Bergunni. Já. Hann las þessa hreyfingu vel. Þetta er bara sama kerfi að taka alltaf þegar þeir eru með einu fleiri. Það kemst alltaf einhver opnun. Og það er 2 mínútur ekki? Jú. Keyrt inn í hann. Donna, hann fór í gegn. Þá spyr ég okkur var ekki dæmt víti. Já, mér sýnist dómarlega hagnareglunni. Þegar hann fór beint til Björgvins. Það er alveg vel gert hjá honum. Það sér ekki hagnareglun oft í handbolta, en það er gaman að maður sér hana. Já. Eyjapeyjar 2 færri hér í 1,5. Já, taka ekki markmann út af, þetta bara spila svona. Já. Nú þau eru að standa vörðina, nýta mun. Þarna vil hann Sigurður Bragason, þjálfari IBF fá víti. En dómar vilja meina að skrefin hafi verið búinn. Mér fannst hann eiga eitthvað til sín máls þarna. Já, ég hef verið brjálæður. Já. Þá kera Fjölnir stað ekki. Nú ætti bara innföld stimplun að duga, en ekki á Svenna á línunni. Svenni, auðvitað, hann er heitur í kvöld. Hans 5. mark. Glæsilega gert. Það er bil 43 sekundur í fyrsta mannin hjá IBF. Já. Glæsilegt á Sveini. Ég þarf að fá að sjá fæðingottari á Svenna, segir eitt á hlýlinu. Lýst mjög vel á hann leikmann.
Þeir reyna erfið skot, hann einhvern veginn lekur inn. Það eru komin að 2 svona skot sem mjög gott að vera varinn. En þeir fá færið, fljótur refsa, staðan 11-4, þetta var hann Breki. Þeir snöggir upp. Þeir bara keyri yfir það. Já. Og ég meina í vandræðum, þeir ná ekki að stilla upp börninni og Fjölnir bara keyrir yfir það. Þeir eru með síns með varnarsýningu og það er bara ekki nóg snögg. Nei. Góð hreyfing og jafnt í liðið náttúrulega. Það er fótur. Það þarf að þurrka. Ég vil hendi henni sjáta þetta á Arnór Ásgeis, hann er að fylgjast með okkur ávallt. Já, hann hefur ekkert að gera Nóri. Fylgjur toppmaður. Svona áskorun hann að taka 2 burpees fyrir hvert mark sem að Fjölnir skorar. Já, ég vil sjá það gerast. Já, ég vil líka sjá það gerast. Hann hlýtur að standa við það. Þetta var rosalega form á einu manni. Já. Ég hef ekki séð hana eins. Það eru konið 4-2, Dagur býður, Vitsjá mistökum verðinni. Klæsilega gert þarna hjá IBVF. Darri með lúmskar ínsendingu á hann, Elliða. Donnu. Já! Nú verður hann ekki hérna. Ég segi bara ekki neitt við þessu. Nei, ég meina hvað er að segja, Nei. hann fær að hoppa, er unni vakkoðum maður í hann, hann náðu bara samt að koma honum í fjárhundið. Þarna kemur Ingvar. Þarna gleymdi finnast maður lítið upp völlin, það var Arnar komin alveg inn. Já. Við lesið hvað ekki Bergir núna. Hlýtur hann klára það? Nei. Það er bara svona dagur hjá honum. Það er stöngin út í dag. Já. Og vel var ég á honum. Ingvari og Sveinn er komið fram, hvað gerir hann? Hann skorar, hann 7. mark í kvöld. Smá svona uppgjafar tónn á IBF-liðinu. Þeir skjóta snemma og einhver færi. Markmanni sparka boltan á miðuna. Það er leiðilegt að sjá þetta. Þetta er 17-18 mínútna leik. Já, einmitt. Það er stemmingslið. Stemming er ekki alveg með þeim núna. Nei. Snögt skot, það er beint á Ingvar. Hann verður þetta vel. Og þá keyrir Fjölnir á stað. Þeir eru ekkert að róa sig. Bjarki, hvað gerir hann? Hann Breki, kemst hann í gegn? Nei, vel. Góð vörð á því hjá IBF. Já. Darri Viktor sterkur. Innan kemur fyrir hann Björgvin, hann Brynjar Óli Kristjánsson. Hann er leikmaður fæddur árið 99 eins og hann Sveinn Jónsson sem er á línunni. Þetta er góð vörð. Já, góð forrunni hjá Degi hérna. Dagur. Já, það er guldspjaldur þetta. Mögulega var eitthvað smá pirringur í mönnum. Þetta eru það 2 mínútur. Það stundum svolítið mikið að muna hvaða leikmenn er komin með guldspjald. Það þurfa að skrifa það niður. Það er ekki hvers mann færi að muna þessar 3 tölur. Nei. Það er svo sem alveg hægt að réttlæta þetta. Já, þetta var guldspjald allan daginn. Já. En spurning, hefði hann vitað það að hann væri á guldspjaldi, hefði hann gefið 2 mínútur fyrir þetta? Nákvæmlega. Ég efast það. Nei. Ég er nú vel að viðkynna það, ég þekki ekki þessi dómara. Nei. En hann Hlynur Leifsson er eftirmaður á leiknum. Hann er að fylgjast með þeim. Já. Þessi ekki svona nýjir bara inn. Hann þarf líka nýja dómara. Já. Glæsileg vörð þarna hjá Fjölni, en Bergvin vinnur vítið. Vel varið á Ingvari. Já, mjög vel varið. Já. Stoppa tíman, segir Sigur Bragason.
Gabriel Martínez á búntinn. Það móti Ingvari. Báður númer 15, gaman sig fyrir því. Já, það er rétt. Fun fact hann það. 13-6. Eftir næstum 20 mínútna leik. Þá kemur Ingvar út af, setjum aukamann. Gjunan Bergur Snorrason. Fínt spil af Fjölni, en þeir eru ekki alveg að finna lausnina. Þarna var hann, Bjarki byrjar að bakka til að skipta út af. Já. Freki sá það ekki, reyndi ekki í hornið, það var enginn þar. Þetta var að... Já, þetta var skrítið. Þetta var stórskrítið. Þetta var bæði ólegur blokkur í góður uðningur en ekkert á flauta. Nei. Það voru 5 sekúndur í okkar mann. 9 mínútur eftir, 6 marka munur. Fjölnir yfir. Já, viljum auka munna fyrir hálfleik. Já. Helst bara að klára þetta núna. Bara sigla þessu. Í gegn með þig. Já. Númer 9 með sem fyrsta mark í kvöld, Brynjar Óli Kristjánsson. Það var svo spenntur að Brynjar á að skora, hann spretti í vörðin en hann er í varðarskiptingu. Glimti sér aðeins. Það var Elli í konum miðuna. Það fær sér í hægri hornið, nú kemur eitthvað svakalt kerfi held ég. Já, hann leysir í líklegast inn. Já, það er rétt. Það er víti dæmt á Bjarka. Þetta er klaufalegt. Það mætast þeir félagarnir. Já, hann skoraði á hann. Kemur Ingvar. Og númer 15 með annar mark í kvöld, Gabriel Martínez Robertson. Gabriel kom með 2 mörk, bæði á vítum. Já. Já, Fjölnir misti næst í boltan. Já. En hjá Haldunum. Donna Brynjar. Nær losan að breki. Og lína á Svein. Þótt hann Bjarki hafi verið laus líka. Já, Bjarki Lár stöðafrýr. Taka þetta afturkerfið held ég. Jú. Stíga IBF út í hann Donna. Arnar segir á milli og nú var skotið. Nei, að losa boltan. Þolinmæði, Bjarki þröngufæri og þá skorur hann. Fyrsta mark í kvöld, Bjarki Lárusson. Hann er komin í gang þá. Fagnar þessu vel. Já, Brynjar Óli spilaði vörn hér. Hann voru ekki skiptinguna. Hvort að hann hafi gleymt sér eða hvort að það bara verið viljandi, veit það ekki. Þá kemur Dagur upp í skotið, hátt yfir. Ingarinn boltan, hlýtur að setja hann. Hlæsilegu bolti, Arnar. Já. Það er mark. Og það eru 2 mínútur ekki. Jú, hann reyfa hans aftan í hann. Hann hugsaði á ég að sleppa honum, en nei, við erum í dálusum. Þetta er hans önnur brottvísun. Þið megum nú ekki við því að missa hann í þriðju. Nei. Hann er eiginlega þeirra maður í sókninni. Já. Þá takaði markmann undan.
Ég verð að segja að það er ágætlega mætt í kvöld með að klukkan er 9 á föstudagskvöldi. Já, fín mæting. Miðað við það algjörlega. Já, Nú hlýtur Ingvar að skora. Skjóttu drengur. Skjóttu. Alltaf gaman að sjá markmann skora. Já. Brynjar. Breki í gegn. Já, já. Númer 17-8. Breki Hagstaksson. Breki Hagstaksson. Já. Hags er hans millinafn. Það gleymist oft. Er það ekki búið að smitast að dótt á systir hans líka? Jú, herru, þau eru hérna systkinin. Hags systkinin. Já. Og þá voru að tala um hana Huldu Dagsdóttir. Leikma fram. Já. Ólstu kanna. Sjáum hann ekki nú oft á leikjum. Nei. Maður sér duglegur að mæta, ég var að hlusta. Já. En góð vörð til Fjölni. Já, fín vörð. Þeir nú að loka vel. Friðrik nær komin yfir á 11, fer hann upp í skoti en Donni býtur bara vel á honum. Já, góð vörð til Donna. Donni er búinn að vaksa mikið sem varnarmaður. Já, gríðarlega. Síðust tímabili. Já, 11, skot beint á markmanninn. Ingvar reyndi þarna slá hann út fyrir, gekk ekki. Þannig að þeir fá boltan aftur. Já, og nýja só. Og nýja só. Það skiptir miklu þegar menn eru einu færi. Það er Sirkus. Já, mér séð svo Donni að brota hann. Ingvar styrir. Nei! Hann skorar ekki, en auðvitað að reyna. Sigurður Bragason ekki sáttur með. Nei, ég verð nú eiginlega að vera saman. Mér fannst nú Donni hafa aðeins skipt í hann. Já. Hann sá að hann var í Sirkusinni. Ég veit aldrei skilja af hverju er ekki reynt meira svona. Það er svo oft sem það virkar. Þetta er fínustu færi. Já. Þetta hefnast átt á döðafæri. Það er bara hannig. Skemmtileg línusetning. Ódýrt brot. Guldspjald á Donna. Er nokkuð búnvarspjald? Nei. Það er flott. Eru ekki þá með 4 gul? Svenni 2 og Breki 1 og Donni 1. Svenni náttúrulega fekk ekki guldspjald, hann fekk bara 2 mínútur. Já, ok. Smá skítið af mér. Góð vörð þannig á Fjölni. Já. Það er standar að mjög. Dagur, kemur línuna. Ég reyna að Vinnur aftur línuna. Bergvin, þetta eru 2 mínútur. Já. Og áhugavert að ytri-dómarinn dæmdi þetta. Nú tekur Ingvar þetta ekki. Við varum á skorutöfumur. Hvað gerir hann í þriða? Hann var í honum. Hann var í boltanum. Hann var í honum. Hann er með næsta. Þriðja mark í kvöld, Gabriel Martínez Robertson. Það fer hann Ingvar út á og inn á kemur Björgvin. Og Arnar Gunnarsson, þjálfari Fjölnis tekur leikhlé. Staðan er 17-9 og 2 mínútur og 40 sekúndur eftir leiks. Já. Hálfleiks þar að segja. Þetta er búið að vera nokkuð þægilegt fyrir Fjölni. Já, þeir byrjuðu leikið mjög vel. Spiluðu flotta vörn. 9 mörk á 27 mínútum er bara mjög góð nýting. Varnarlega séð. Já, akkurat. Þannig að við getum bara verið svona sáttir. Já, ég fenni hann hafið það. Já. Þetta er, ég meina maður kvartar ekki þegar maður 17-9 yfir í handbolta. Nei, nákvæmlega. Og munurinn gæti verið meiri. Það er hárrétt. Hann gæti verið minni þetta líka. Það getur líka verið minni, já. Þannig ég meina Bjarki Lárusson er búinn að klúra 2 dauðafærum og það er svona eiginlega helsta en svona okkur í tæknifélagar en Já. Þetta var nokkuð fínn leikur. Líklega fá að sjá aðeins til yngri leikmanna Fjölnis í seinni hálfleik. já, mér finnst það líklegt. Leið og Arnar metur það að leikurinn er kominn í höfn.
Það verður ekki svona kortur eftir. Já. Ef að ekki nema IBF ná að minnka mun fyrir hálfleik. Það getur allt gerst. Þeir eru svo ákvæðar að þeir getur vel komið inn í seinni hálfleikinn alveg brjálæðir, þannig að við þurfum að passa okkur núna, halda þessi mun. Þetta eru mikli karakterar þarna eins og IBF-liði. Já. Svenn út fyrir boltan, Breki í svinduna, fær fríkasti. Flott. Góð hjálpavörn hjá Bergvin. Það var að Breki yfir á byrjunar á Björgvin á miðuna, yfir á Breka, Breki í hornið. Góð færsla hjá IBF, höndin er komin upp. Nú þurfum við að fá skotið. Nú bakkar einhver út af væntanlega. Það skot. Já, beint á markmanninn en Sveit náði nú til boltans í lokastunni en stóðist inn tig. Dagur yfir. Hákon niðurtalan og þeir nýta það vel. Númer 15 með sitt fjórða markskóð, Gabriel Martínez. Það er Gabriel. Þeirra markasti maður í kvöld með 4 mörk. Já, hann er svona búinn að taka skarið náttúrulega. 3 víti. 3 víti. Það þarf að skora þeim líka. Misandi sendinga Bögga. Það er engin Misti boltan haldið það og hengi markinu. Það er 17-11. Þetta er svona töluðum á hann að við megum ekki missa muninn niður í of litla tölu. Og Björgvin tillir sér bara bekkinn. Já, 40 sekúndur eftir þessi fyrri hálfleik. Já, nú þurfum að fá mark. Breki gegn, það skorar. Heyrðu, Jæja, höldum þessu. Já. Ætliði skoti, Ingar Verda. Lína dæmd á Brynjar Óla. Smá opnins, það hefur verið gaman að vinna boltan og ná einu. Já. Auðvitað þarf að þurrka gólfið, Breki Dagsson dætt í gólfið. Já. Þetta er einn sá allra sveitast í bransanum. Það er bara þannig. Er það rétt að hann svitnar þegar hann klæðis í búninginn? Já, það liggur við. Það liggur við. Bara leiðin í Dalhús. Það er bara þannig. Leiðin Dalhús. 15 sekúndur. Það er strax upp í kerfið sem er. Dagur kemur yfir, klippingu ætla að stilla upp. Hann skýtur, hann skorar! Já, ná hann að finna skoti. En jæja, staðan í hálfleik 18-12, 6 marka munur. IBF náði að klóra hans ansi vel í bakkann undir lokin. Já. Þetta er nefnilega ekki búið. Ef IBF byrjar sterkt þá er það leikur áttur. Það er bara hárrétt. Og það er akkurat það sem Arnar mun líklega að segja í hálfleik. Já. En við Albert ætlum að taka okkur smá pásu. Já. Komum aftur eftir svona cirka 8 mínútur. Yes.
Staðan var nú 17-9 þegar hann Arnar Gunnarsson tók leikli 2,5 mínútur fyrir leikslok, fyrir hálfleik. Og IBF náði að nýta sig þann kafla heldur vel og ef þeir byrja seinna hálfleikinn ágætlega þá getur þetta orðið leikur. Það viljum við alls ekki gerist. Við viljum fá þessi stig heim. Afsakið seinkun á mér. Já, hérna er Albert, kom inn. Komið þið sæl. Búinn að ná sér kaffi. Velkomin til leiks. Og þá kemur gamla góða kerfið, Bjarki kemur inn. Breki fyrir Árssona. Donni upp. Driblar. Náði að losa boltann en Herru. full snöggt dæmt. Hann er Bergur sem var aðeins æs í Donna en Donni hafa aðeins svona haldi í treyjun hans. Það er smá hitti. Aðeins að æsa. Það Breki og Björgvin. Með undanskot, það er varið. Hvað eru margir að horfa? Það er nokkuð með sama uppstilling hjá IBF. Já, þeir Rótar hann stað, degi, þarna kemur vá! Og það er nú með 21 þessu þriðja marki. Tvöföldar Sirkus. Var þetta skora hannig. Já. Það er einlega að starta hálfleik. Já. Þetta er hann kveikir hans í þeim. Þetta er svona momentum changer eins og við fá að sletta aðeins hérna. Hann Siggi Braga þjálfari IBF veit alveg hvað hann er að gera. Já. Þekki sem stráka, það er að kveikja hans í þeim. Staðan 18-13, 5 marka munur. Það munur fór mest upp í, hvað var 9 mörk. En Breki með skemmtilegt skot. Breki Haxtaxo. Hans, hvað, 4 mark í kvöld, já. 4 mark, já. Hann er næst markastur í liði Fjölnis á eftir honum Svein Jóhannsinni. Hann er með 6 mörk. Þetta er fríkast, já. Þetta er fríkast bara. Rifið hundin á elliða í miðskoti. Það er bara fín vörð. Þegar Dagur í Árásona gefur það elliða, það komið niðurtala. Ótrúlega hann áði yfir til hana. Þetta var, þeir eru að þjappa svolítið á Dag og hann er snöggur að losa hann, búinn að sá það. Já. Það Breki upp í skoti, það er varið. Það keyra IBF upp. Dagur róar boltan. Dagur er búinn að fá tvær myndir á sig. Já, hann verður þeirra lykill að því að komast aftur í leikinn. Þannig að þeir mega alls ekki missa undan. Það er rétt. Já, vel unnið á Breka. Sendur fram á Svein. Það er enginn í marki og ítur hann svo skemmtilega marki. Svein Jóhannsson. Þeir ætla að taka hérna séns í seinni í BF. Já. Þetta fór full snemma í það kannski. Gefa það smá séns til að koma inn og það gengur ekki. Þá getur það farið ykkur áhættur. Nákvæmlega. Já, það er skemmtilega að sjá. Það eru 2 línum að 6 vörn. Það er svo þröngt. Já. Góð vörn hjá Björka. Já. Haltar hann svona? Já, hann er að glíma við smá meiðsli, ég veit það, í ökla. Hann er hörkutól að spila hann sem aður. Já, hann kallar ekki alltaf mömmu sína Björgvin, við veitum það nú. Nei. Það er bara að spila rock hérna. Já. Hér er maður ekki oft hérna í Dalsum. Þá Dagur kemur yfir. Þetta er að virka það með glæsilega vari hjá Ingvari. Þetta er frábærversla. Loka vel og hann bara átt hann. Já, það var að segja þess verð. Það var bara að segja þetta. Númer 13, Páll Eidal. Það mátt gera betur þetta.
Fín vörð hjá IBVF. Já. Já, með hægri hendi. Kristján Örn Kristjánsson. Donni hérna með gegnumbrot og ná að slúta með hægri hendi. Já, þetta er sjálfgætt að sjá. Spurning hvað Andri í markinu hefði getað gett hans betur. Já. Setjum hann að lítið spurningamarki. Og hann fór bara skotið. Já. Hann er vinnilega að fara hann til að draga Breki í sig og losa sig hann. Fengi yfirtöluna, hann fór skautan á markið. Stand 20-14, Breki. Skotið, það er framhjá. Arnar Snær dauðafrýr í hægra horninu. Hefði mátt. Já, hefði mátt gefið yfir. Hefði mátt skutla um yfir. Hann er ekki sáttur, Arnar. Nei. Við erum ekki sjá hann. Þetta sem hornamenninni þurfa að lifa við, sko. Já. Og það verður Ingvar. Skjóttu. Það er engin marki. Skjóttu. Engin marki. Þetta var rosalega skotum Breka. Það verður bara að segja sem svo er. Hann fór langt framhjá. Já, það var ekki Ingvar aðeins nær á hann. Jú, hann var næra á hann og Ingvar var næstu út af vellinum. Það er halvt skotið hérna. Já, ég meina að menn þurfa bara að standa undir væntingum. Það er laukur eftir þér. Já. Þetta er Marumann, hann skotið, það er Stanna. Að hárinu Donni. Það fótuður ekki, jújú. Fjölnismenn vinna boltan. Já. Já, halda boltanum. Stilla þær upp. Það fá að sjá Bjarki inn aftur. Það er ekki nýtt núna. Donni með skot. Af vegi en einhvern veginn rúlar inn. Það er Andri ekki alveg að finna sig. Nei. Og hann bara biður um skiptingu. Já, bara ekki sitt kvöld, segir hann. Nei. Það er svona gíska hans að segja. Bjarki Svavarsson sem leysir hann á hólmi hérna. Þekkjur til hans? Ekki neitt. Ekki neitt. Það er Dagur. Já. Stand 22-14, nú viljum fá það nýmarka minn aftur. Já, brotadóna. Við getum verið heppnir með þetta brot. Já, þetta var vægt. Þetta er svolítið að falla með okkur. Ingvar er tekinn við því verki að skrúpa hérna gólfið hinum meginn. Já, sjá hann þetta ekki mynd. Nei. Gaman að segja frá því. Já, akkurat. Björgvin. Nær hann á línuna, nei. Það er bara hann fríka. Hvað dæma er? Jú, innudómulega fríkast. Siggi Braga er ekki sáttur með þetta. Nei. Þetta var þetta svolítið skriðið. Hendur komin upp. Hendur komin upp. Nú bara skotið. Það er framhjá. Þetta er vel farið í hann Björga. Og breykist til á boltanum en brýt svo leikmannum. Og þá tekur Sigurður Bragason gamla IBVF leikli. Fín byrjun hjá Fjölni. Núna staðan í seinni hálfleik er 4-2. Já. Svolítið bara eins og leikurinn byrjaði rauninni. Já. Staðan var líka 4-2. Þetta er mannmaður. Já. Kallinn. Það var orðin smá smeyku við það að IBVF var að fara að klóra í bakkan. Hann hefði bara byrjun seinni hálfleiks. Byrjaði þetta virkilega vel. Byrjuð þetta krafti. Þetta er svona, ég er að segja, þetta er að ganga, þeir eru að fá færi þegar þeir spila 7 leikmenn og þessi Dagur hoppar upp á og reynir að veiði sér þristinn og losa, þá kemur yfirtala. Já. Þeir eru að fá færi svona, en þeir eru bara ekki að klára þeim. Það er verið að sinnsvegar. Það er bara hárrétt. Og það er svo dýrt, af því það er hringinn í markinu. Já, það getur verið dýrt. Það taka... Fjölnir búinn að skora 1 svona mann fyrir sem refsa í opn markið, það var Sveinn Jóhanns. Já. Svo fekk hann Breki, fínt tækjar til þess. Já, og bara kastaði framhjá. Kastaði framhjá.
Já, með stúkunni er hann Sveinn Þorgeirsson mættur. Já, hann er mættur að styðja sitt lið. Og Fjölnir 1 var dregið út í byggarnum og það sem þeir mæta fram, það verður skemmtilegur. Það verður Ég hörkuleikur. veit ekki hvað sem komið dagsending á hann, allavega hann verður góður. Já. Hins vegar er Fjölnir 2 komið í 16 úrslit. Já. Það er bara hannig. Það verður spútning mótsins, segi ég. Já, það verður að fara í höllina. Það er bara hannig. Það taka Ingvar út af og ætla að spila 7. Já, Já, ég hef... þetta ég hef ekki séð það. Nei, þetta er nýtt hjá Fjölni. Þetta er áhugavert. Hvað kerfi ætlum við að koma með? Svaka loftinu í hóðni. Já. Já, þetta var fínt færi að Bjarka. Hefði bara að klára það. Það er nafni hans þarna, Bjarki Svafarsson, hann var það vel. Flott innkoma hjá honum. Já, hann er komið mjög vel innlegginn. Sjáum, bæði liðir núna að spila með 7 útreikmenn. Já, þetta er áhugavert að sjá. Dagur bjóst ekki við að fá færið þarna, en þekka vissulega. Gabriel og... Vá! Flott skot hjá Ágústi. Og það er nummer 11 metri. Með sitt annað mark. Og þeir Nei, ætla ég veist þið fyrsta mark, ég lík því. að halda áfram með 7 manna línu. Já. Það er æfið þetta líka. Hvað gerir menn ef það verður að taka dónur umferð, enginn er annar heitur, þá þarf menn að vera með lausnir. Já. Bergur, jæja. Já! Ég held að hann hafi brugðið sjálfum líka þannig að þetta var bara fílík, þetta var flott finta. Já, þetta getur hann. Þetta getur hann. Þráttur að línum maður, Já, Sveinn Jóhansson hafði gaman að kollega sínum hana. Já. Að ná þessu. Þetta geta þeir stundum, þessi blessu línumenn. Ætli, það var það er enginn í markinu Breki, enginn í markinu, jæja, læta að vera. Þeir vilja ekki missa boltan. Nei, en þegar maður sé tónt mark, Já, nákvæmlega. þegar markmann er ekki sem byrjar að hlaupa inn. Og rauða eldingin er komin inn á númer 13, Brynjar Já. Loftsson. Bjarki komin út af hóttinu, Brynjar komin inn á. Takaði Kæró hana. Er báður á sama stað. Slög sending hjá Já. Brynjari. 8 marka munur. Já. Það kemur aukamæðurinn hjá IBF. Og það er dæmur að Já. fríkast. Þetta er... Spurning, annarkot var þetta vítið ekki neitt. Já. Það verður að segja svo er. Hann notaði líka nokkuð skref hérna til að komast þangað sem hann komst. Já, jú. Og Ingvar verður þetta. Minna það er engin markmaður. Brynjar. Breka Breki, já, Breki stildur þessu. Já. Það er kannski eitthvað líka við það að Þóra skjóta markið þegar það er tóm, sko, það er klúrar, sko, það er svolítið, það er óþægileg tilfinning. Það er mjög dýrt líka. Já, það er dýrt minnst að boltan. En nú er Fjölnismenn 6 í sókninni. Já, góð hreyfing að Donna. Úff, Donni misti við sig eitthvað. Já, Og númer 3 með sitt Það leit ekki vel út. þetta leit illa út. Kristján Örn Kristjánsson. Það er svolítið að skora. Já. Erum nú með alveg hörku leikmann á bekknum sem ég er mjög hrifinn af, sem þetta er Allinsson. Já. Það er hörkuduglegur drengur. Já. Mikill karakter. Fín færsla af Fjölni. Já, góður. Vel gert þarna. Og númer 9 með sitt þriðja mark í kvöld, Darri Viktor Gylfason. Já, taka Ingvar út af.
En það 8 marka munur, við erum að halda þeim í 8 markum. Já, við erum að fá að brjóta hennan 10 marka múr. Kannski ekki alveg færi sem við fá og Jón komin inn í markið. Mjög vel gert á Breka. Mjög vel gert. Já, sjáum að Jón komin í markið. Já, Jón Pálsson. Jón Pálsson. Hann fær hérna hellinga mínútum, vonandi nýtir hann þær. Dagur með snögt skot. Þetta gerir hann ofboðslega vel. Bara hans 3. mark, hann er búinn að búa til svakalega mikið. Já. Wow, þetta er alveg fynda þarna. Já. Ná að fíbla hann Ágúst þarna ágætlega. Hann er með hrikalega skemmtilega hreyfingar. Já, hann Brynjar. Hann þarf bara aðeins að þora meira finnst mér. Já. Mér finnst hann ekki alveg, mér finnst hann dreifa boltanum of mikið og aðeins að sækja markið. Já, þú þarf að fara sjálfur. Og Fjölnir vinnur leik fyrir boltan, en hann er ekki í markinu. Arnar þarf að skjóta. Já. Hann er bara sáttur með að fá færi. Já. Ekki verið að dæla mikið á hann kvöld. Hann gerir þetta mjög vel. Níu marka munur, rúmlega korter eftir. Já, það er víti. Ágúst náðu að koma boltan með á hvað er 11 á línni. Og það er 2 mínútur endar á Svein. 2 mínútur á Svein. Hans aðrar 2 mínútur í kvöld. Sjáum hvernig IBF nýtir þetta. Gerðu það ansi vel fyrir á leik. Já. Gabriel Martínez, hann með 100% nýtingu á punktnum, en Jón okkur Pálsson er komin í ramman. Vítabanni mikill. Náðu þess ekki. Já, hann gerir þetta vel. Kemur 7. maður inn á og hann Jón fer út á með hann. 10 hægri, þá væntanlega þegar hann Arnar kemur inn. Það er boltan. Jú. Já, hann var að sækja hans meira markið hann Brynjar. Já. Ætli stelur boltan, það er enginn í markinu. Hann var að sækja, hann var að sækja 2 mínútur þarna. Hann fer inn í bögg. Þetta var sérstætt. Ekki nefn að hugsa bara, já við þurfum að fá auka. Þetta var vel gert en það verið að reyna það. Já, en dómarinn hann að... Já, þeir vita hvað það er að gera. Já, fylgdist vel með. Já. Staðan 26-19. 7 marka munur, Fjölnismenn 1 færi. Já. Þá fer hann Brynjar Árásson. Og svo Donni, sendingun inn á Breka, Breki í gegn. Arnar næði frákastinu. Og númer 24 með sitt 3. mark í kvöld, Arnar Snær Magnússon. Vildi aðeins fá meira hana en bara mark. Þetta hefði rautt spjald á dag, þannig að dómarinn vilja ekki taka hann út nema þessi algjörlega 2 mínútur. Já. Það er ítala. Já. Björgvin skorar 27-20. Svenni komur aftur inn á. Já. Jafnt í liðum, Ingvar Jón er í markinu með þá. Já. 6-6. Það er ekki neitt af þetta. Þeir róa niður. Já. Það vinna þetta bara 1 markinu. Já. Þeir halda áfram. Já, leikurinn er ekki búinn. Ef þeir ná kannski svona 3-0 rönni, þá er þetta bara orðið að hörkuleik. Siggi Braga veit það, hann er að halda minn sem skipulegum. Þetta er ekki næsing. Og vinna boltan skemmtilega. Og númer 21 og þeir 5. mark í kvöld, Eldur Snær Viðarsson. Góð vörn, þarna hjá Elliða. Já. Nýbúinn skora, kemur tilbaka í vörðinu og tekur blokk.
og Addi tekur leikli. Já, það var aðeins að fara að sína í stöðan á sínum munum, en það var komið 9 marka mun, nú er 6 marka munur. Já, óþægilega lítill munur. Það verður nú bara að segjast eins og er. Það er alveg klárt mál að ef að IBF finnur það að þeir eiga góðan séns í leiknum, þá munu þeir gefa allt sem þeir eiga. Já, klárlega. Ég vildi óska þess að fólk geti séð skeggi sem við Rúnar að skerta hérna í dag. Ég vildi að hann væri alltaf svona. Hann lítur fáránlega vel út. Tala hann Rúnar, kameramann okkar, á 3 sinn í hóp í kvöld. Já, það er ekkert annað. Það er rosa. Hvernig er það, Albert, segðu nú hérna á Twitter á skjánum hvernig þín leikindi horfðu í kvöld? Já, Smári tækni maður er hér að lita, nei, liðin í fyrstöldinu er ekki alveg nógu virk á Twitter. Nei. Setja inn úrslitin. Það væri fórhald að vita. Það voru alveg 4 leikir í fyrstöld og þetta er leikur sem var síðast í kvöld. Þannig að hinn leikir eru löngu búnir. Við fáum þær fréttir í eyrun bara þegar tæknum mann okkar bara að finna út úr því. Já. En leiklið er búið. Já. Sjáum hvað hann Arnar nær að kokka fram. Já. Nú þurfa líka fylgismenn ekkert að drífa svo mikið, bara taka langar sóknir, ná örgum mörkum. Já, bara að drepa tempóið niður. Tíminn vinnur með þeim. Donnu upp. Það er vel varið, já. Bjarga, hann er búinn að koma frábælega inn í leikinn. Já, hann er búinn að standa svo vel, strákurinn. Það er góð sending. Frábær. Hanna, næstu því. Ná Jónas snertan? Nei, ég held ekki. Nei. Núna telur hvert færi, mjög mikið fyrir IBF. Það er aðeins meira ákveðin, hann Brynjar. Já, hann er ekki alveg að horfa á markið. Já, ég var til að sjá skot frá hann. Já, það er salátt að finna fyrir sér. Ungur árum og er að sprita sig hérna. Hann er með blóðnasir. Já. Kemur Björgvin á. Ég verð nú til að fá að sjá hérna 2 leikmenn á bekknum sem eru, rauninni bara þessi 3 leikmenn sem eru ekki búin að koma inn á. Það er Aðalsteinn Örn Arnsteinsson, Arnar Máni og hann Daniel Freyr. Já. En leikurinn er á viðkvæmum stað held ég. Fári kom inn á eftir ef að Fjölnir siglir sér heim. Arnar mitt 1-2, kemst í gegn, fær víti. Já. Þetta var alls ekki frítt skot. Þetta er hárrétt. Það skiptaði markmann. Já. Var hann búinn að vera vítið það? Nei, Siggi Braga tók svona létt peptalk á hann ánum fyrir inn á. Já. Sló hann í bringuna og hann vill sjá hann verið þetta. Gífurlega örfíti. Fjórða markið Björgvin Páll Rúnarsson. Bjöggi með sitt 4. mark. Staðan 28-21 þegar næstum 10 mínútur eftir til leiks loka. Nú þurfa þær að skora hverju sókn. Það er bara hannig. Og Jón verður þetta. Já, Jón Pálsson verður. Vel gert hjá honum. Mjög vel gert. Kemur Donni yfir að breki. Sjálfur í árásuna. Donni inn á miðuna, upp. Finnur Svein það ekki. Jú, Sveinn gríp boltan okkur ótrúlega hátt og skorar. Glæsilega gert. Glæsilega gert. Hvernig ná hann sem bolta? Sumir segja hann sem með 3 hendur. Ég selja ekki dýran kipta. Það er hægt að túlka þetta á margan hátt. Já, það var stálega með þetta. Nei, ég bara segi svona. Ekkert þannig. Ég menn þurfa mark. Það er engin í marki. Það er engin í markinu, Jón. Skjóttu. Nei. Klókur en elli að vinna tíma. Það hoppinn í tegin og slá hann. Vitum það myndi verða lína á sig. Já. Það var ekki engin í marki. Sýnist nú mark núna myndi bara alveg klára þetta. Ég er ekki að sjá IBF fara að skora einhver 8 mörk, 8, 9, 10 mörk á 10 mínútum.
Já, Fjölnir ekkert. Já, Fjölnir ekkert. Það er ólíklegt. Það er ólíklegt. Donni. Og það er varið. Björgun nær hrókastinu. Það er bara stillt núna. Já, Hatti Óskar stilla upp og gera með það. Það er bara þannig. Já, menn hlýða honum. Já, þú vilt ekki reyta hann til reyðis. Nei, hefur þú lent í ykkur svona ræðum frá honum? Nei. Það er Ruðrik þáttur. Rólegir, segir Sigur Bragason. Vill líklega bara minnka aðeins muninn. Það verður bara fyrir skoti. Marman. Þeir eru svolítið ræðið að skota. Já. Jæja, ok. Jú, víti bara. Þetta er víti, já. Ég veit ekki hvernig hann Donni braut á honum með hendur upp í lofti. Já, þetta. Svona er þetta. Svona er þetta. Þá kemur bara Jón að vera þetta, en það ekki? Gabriel búinn skora öllu sínu vítum. Nei, hann skorar. Hann heldur því bara áfram. 7. mark í kvöld, Gabriel Martínez Robertson. Hann er komið um hvað, 5 víti? 5 mörg? Það er 6 í heildina. Já, það er ágætt. Já, hann er atkvæða mestur hjá Eyjamönnum. Brynjar Góðarás og sendir á hinn Brynjar og hann skýtur fram hjá. Hann skautar markið, óskumandi því. Hann var bara opinn, hann var að gera þetta meira. Já. Hann getur alveg lúður á honum á markið. Það var með 7-6. 7 mínútur eftir. Einhvern veginn finnaði línuna og Elli setur hann hausan í Jón. Það er 6 marka munur aftur og 6 mínútur eftir. 6,5 kannski. Hvað við segja, 1 mark. Búinleikur. Já, ég held það. Nú kemur, þetta er skref, það er alveg rétt. Já, þetta er eiginlega hárrétt. Þeir megi ekki fá auðvelt mark núna í BVF. Já. Þetta var gríðarlega mikilvæg bolti hjá henni. Jón Pálsson. Þetta var gríðarlega mikilvæg bolti. Þetta var svona smá rótök. Það er minnkað með 5 mörk. Sem það er bara minnsti munur sinni fyriráleik. Já. Donni skýtur framhjá. Þá fyrir Dagur upp völlinn. Þeir þurfa að hafa svolítið hraðar hendur, alltaf sér vinnan leik. Sýnist þá Siggi verið að leggja upp með það að fá bara mörk og minnka munna sniður. Já. En ég sé alveg klálega af hverju þeir eru búin að vinna eitt leik. Já. Birkir Lindsson er komin að miða með það, númer 73. Hann er að komin inn á í síðstopp líka. Dagur, það er yngur að mæta honum. Nei, það er því bara 1. 5 marka munur. Og 5 mínútur og 15 sekundur eftir. Já. Nei, ég trúi samt ekki að það sé eitthvað að fara að minnka meira. Nei. Ég bara... Það er hérna einn af 2 dýpurum hann komin inn á, Arnar Máni. Arnar Máni komin í vinstskeytuna. Já. Það er leikmaður fæddur árið 2000. Já, virkilega gaman að sjá unga stráka fá að spreyta sig. Hann var Íslandsmeistari með fjórðarflokki í vor. Já. Íslands og bikarmeistari. Donni upp, nú voru hann skora. Og það er frábær varsla hjá hann Bjarka. Fílík innkoma. Já. Arnar er Já, hvað sér þið? Arnar er að leggja línunar inn á Donna. Hann
hann vil sjá mér að flæði, ekki bara drippla og skjóta. Já. Þetta er, új. Það er mark og 2 mínútur á Arnar. Það er 4 marka munur og IBVF fyrir 1 hlutur. Já, þetta... Það er samt 4 mínútur og 20 sekúndur eftir. Já, þetta var... Næstum helmingi þenn tíma eru Fjölnir með einu færi. Þetta var rosa dýrt. Nú þarf hann Bjarki að halda markinu hreinu hjá IBVF. Já. Þetta er klálega séns. Já, þetta er séns alveg klálega, en núna allavega. Já. Það leit ekki út frá hann. Nú kemur Donna Galdraka fram. Fjölnir hann taka langa sók. Já. Enda með skoti, Donni hann fyrir skotur núna ekki. Og vörðin tekur þetta. Já. Tími liður, það er 1:20 í manninn okkar og höndi komin upp. Og það er varið. Það er varið. Það var að hugsa hann grýtur hann fram, en Já. Siggi Braga segir nei. Já. Ég er ekki alveg að átta makkur, það voru 2 frammi hana. Nú þurfum við að býta sér. Já. 29-25 mínútur manni að Fjölni. Og hann er gegn. Og það er Jón verið þetta! Glæsilega hjá Jóni. Hann er með 2 krúsjál bolta. Hann er að sigla sig heim. Það er bara þannig. Hann er að halda 3. markmanni Fjölnis utan hóps. Það er klárt mál. Já. Það er einmitt einn af okkar lýsendum hérna á Fjölnir TV. Já, herri, nú er þetta komið, það ekki. 4 marka munur, 3 mínútur eftir. Hraðarblur núna. Það voru þetta leikur. Ég meina þessi 2 mörk sem að Jón var að verja núna. Já. Það væri 3 marka munur núna. Þá væri það, hvað, 2 marka munur. Já, þetta er bara rosa mikilvæga vöslur. Það verður bara að sýnst þess. Þessi framjá. Þetta Brynjar fyrir hérna í ótíma bara skot. Þú þurfum að vera snöggir að nýta tíman. Það er 25 sekúndur í mannin. Þetta var mjög skrítið, en þá erum við færri. Já, þetta var mjög sérstætt, samanlega því. Ég veit að allir er ekki ánægð með þetta. Nei, Dagur ætlaði að vera aðeins svo flottur að því. Smá krúsidúlur hérna og Já. skrítið. Og hann er mjög ósáttur með þessu. Hann veit um þessu ekki hann. Þá er Alli komin inn á, ánægð með það. Hoppar upp og hann að gefa niður. Þetta er viltur leikmaður, en það er gaman að því. Alli er djúðsmeistari. Það er bara hann. Já. Ég vil sjá hann skorið mark. Já, ég vil svo rýttur upp. Arnar Máni upp. Já, vel gert. Og hann gefur Arnar. Já. Alli fyrir skotið, það er 100%. Það er skotið framjá. Nei, yfir. Arnar er ekki sáttur. Þjálfari. Skjóttu Jón, skjóttu! Nei, hann skýtur ekki. Já, vel var ég að Jóni. Já. Það var fínt færi. Ásækja þetta. Þú að taka af þér mikrofónvillsíkurinn. Jæja, þetta er bra. Sæta hann að 5 fætt eyrun, sko. Ok, það var að Fjölnir. Stífluna Arnar uppskotið með þig. Það er varið. Arnar frá frákastunni. Tvein Arnar á veitunum. Aðsteinn. Hann laumar hann að breyki í skotið, það er framjá. Þetta er dauða færi, hann verður að Við erum ekki búin að skora held í 10 mínútur eitthvað. Já, þetta er áhugaverð. 1 mínútu eftir, nú vill hans ekki fá bara 1 gott mark held ég. Já. Já, kvöllum og sendingu. Já. Þetta var gott mark. Flott einstaklisframtak, upp skotið bara, fer 3 marka munur. Já. Hann vinnur boltan og Alli rífur hann niður. Og það eru 2 mínútur á Alla.
Það er alveg rétt, þetta síðust 30 mínúturnar, það á nú að vera rautt spjald en Já. samkvæmt nýreglunum. En ég meina 2 mínútur þetta. Kannski munar ekki þannig sem úrslitin en Nei. geta færi leikbann, þar að segja. Það færi leikbann. Þá vilja væntanlega IBVF að fá 1 mark í viðbót. Já. 20 sekúndur til leiksloka. Dagur hornið. Það er Gabriel. Hann skorar. Hann skorar. Númer 15 til 7. mark í kvöld, Gabriel Martínez. Þeir mingu það niður í 2 mörk, það er 9 sekúndur eftir. Það er maður og mann þá. Brynjar fyrir vantið Árálsson í skotum bara líka. Vá! Skemmtilegt skot. Þetta var frekar skemmtilegt skot í alltaf. En þetta er lokastaðan. Fjölnismenn fara með sigur 29-27. Mega bara þannig sé vera sáttum með stíðin 2 en þessi endarsprettur hjá IBVF var virkilega aðdánverður. Getur nú ekki orðað að þetta verið sannfærandi en... Nei, við getum eiginlega ekki. Eftir með rauninni var sem aldrei hætta fram að sko þegar 5-4 mínútur eftir. Þá kemur hann Jón Pálsson og bjargar okkur gjössanlega með 2 krúsjál vöslum. Sildi svo heim. Númer 5 Sveinn Jóhannsson með 8 mörk í dag og IBVF númer 15 Gabriel með... Já, og leikmenn leiksins eru þeir númer 5 hjá Fjölni, Sveinn Jóhannsson og númer 15 hjá IBVF að Gabriel. Já. Herru, allavega, Fjölnir kom með 10 stig, 5 leikir, 5 sigrar, hann gæti kvartið við því. Nei, fullt hús, þetta sem við viljum sjá. Þetta sem við viljum sjá, þannig að við segjum bara takk fyrir okkur í kvöld. Já. Ánægð með 2 stig. Þú bæta ykkur við, Albert? Bara sjá fólk á vellinum. Já. Næstu leikjum. Segjum það. Já. Alveg. Bye.